Omobere o Vincent Osiemo oyio omanyekanete buna Mapinduzi igorusigwa rero ase enkendu ase aikigwa ase enka yaye ase ekenyoro kia Gonseria eward ya Masige West ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii. Mapinduzi nigo asiretie obogima bwaye kobwatekana ne chingoma echiabete gakonyora ase ensemo ya Keumbu ase chiboraburu chiabete chikwenekigwa chingaki chi'abana chia ekiombe kia Linda Mwananchi babete bagokora etaro ase orongo rwa Gusii. Mapinduzi nigo arachie kwenigwa bwankio ase ebunge eyio ase bono abanenchi baborigwe, nabaiga barai gochia kweneki omorembe. Ase tore aiga, ngochia koira ribaga eri gotebia abanto baito bonsi ng'a tobe abatoereru ritang'ani, omogeni kagocha, anyore tore abatoereru, nere iga akoba omotoereru. Igo rituko ria mambia, gotobwate si onde bwensi ogocha ore nesegi, abasikari nabo bara Tomobeke ase akobera amatanga aito aere buya. Sawa sawa? Timbwati amange, Nyasae abasesenie. Nomogabana ogocha, mogabana mambia ogosasimba, abori moga mapenduzi amoe egasi ekaunti. Ayio naro totagete, nonya nomochumbe oino igaa, chibesa chiase pi ararwe, arwe enusu emilioni. Abanto baminto, aya namagombo amanene sana. Narigereirie oyominto Mapinduzi gari bamotagorete omotwe, bakamoita.